Икки нүөмэрдээх орто оскуола. Дьокуускай куоракка улуустартан, оройуоннартан талыллан кэлбит оҕолору орто үөрэҕи бүтэттэрэр анаан тэриллибит оскуола бу буолар. Уонна Саха сиригэр быйыл былырыын республика төрүттэммитэ 100 сыла буолбут буоллаҕына, ону көмүскээн охсуспут гражданскай сэрии геройа Ефим Грачев аатын сүгэр бу иккис нүөмэрдээх оскуола. Дьэ бу манна туох баар хаха хаарыннара барыта үөрэммиттэрэ. Ол курдук аҥардас культураны, искусствоны эбэтэр успуорду эрэ ылан көрөр буоллахха, хапсаҕайтан саҕаламмыт көҥүл тустуубутугар Саха иһигэр көҥүл тустууну төрүттээбит улуу тириэньэрдэр Дмитрий Петрович Коркин, Василий Гаврильевич Румянцев, Кирилл Петрович Григорьев бары Ленинградтааҕы Герцен аатынан институту бүтэриэхтэрин иннинэ бу икки нүөмэрдээх орто оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Уонна тиийэннэр үс революция биһигэ буолбут Ленинградка тиийэн тустуунан дьарыктананнар, бу манна кэлэннэр 56 сыллаахха Саха сирин тустуутун төрүттээбиттэрэ. Бу иккис оскуола выпускниктара. Онтон аны Үөһээ Бүлүүттэн кэлбит Анегина Егоровна Ильина Саха норуотуттан үһүс киһиннэн, оттон күн бүгүн Саха сиригэр собус-соҕотох Советскай Союз народнай артыыһа эмиэ бу иккис нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрбитэ. Эбилиҥҥэ диэри Кыайыы ырыаһыта буола сылдьар Россия үтүөлээх Саха сирин народнай артыыһа Александр Парфеньевич Самсонов бу оскуоланы бүтэрбитэ. Аны өр сылларга үөрэх миниистиринэн үлэлээбит, онтон университет ректорынан үлэлээбит университет бочуоттаах ректора Евгения Исаевна Михайлова. Дьэ ити курдук улуу дьоннору бу манна үөрэммиттэрэ. Оттон дуомаппытыгар ылан киирдэххэ, Саха илини 13 төгүллээх чемпиона, Европа боруонса призера, Советский Союз спордун маастара, ФИДЕ маастара, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ күн бүгүҥҥэ диэри 80 сааһын быдан ааһан баран республика ветераннарга кыайа-хото сылдьар Николай Николаевич Саввинов эмиэ оскуоланы бүтэрбитэ. Оттон билигин бу иккис оскуола оҕолорун эмиэ дуобакка уһуйа сылдьар Саха Һэлэни аатырбыт дуобатчыттардан биирдэстэрэ олох Хаамай өркөн өйдөөх уолаттары таһааттаан аан дойду чемпионы кытаттаабыт Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Советскай Союз спордун маастара Василий Иванов ол олорон кэлэн кэбиһин. Ол диэки эргийэрэ, ити түөһүгэр көрүнэрэ, үрэҕин үрдүнэн оччотооҕу 15 союзнай республикалаах Советскай Союз спордун маастара диэн бэлиэтин киэн тутта кэтэ сылдьар. Бүгүн буоллаҕына бу оскуолабытыгар икки нүөмэрдээх оскуолаҕа 1893 оҕо үөрэнэр. 1893 оҕо. Дьэ билигин дуомаппыт саҕаланыа. Ол иннинэ Өрүкүйбүт сүрэхпитин уоскута таарыйа, иккис оскуола өрөгөйүн ырыатын истиэхпит. Антонина Афанасьевна Павлова, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна салалталаах төрдүс А кылаас эһиэхэ торгуччу иккис оскуола өрөгөйүн ырыатын гииминин иһитиннэриэхтэрэ. Бары сүһүөхпүтүгэр туттубут, өрөгөй ырыата иһиллэр. 39 хамаанда киирсибитигэр Адамовтар дьиэ кэргэттэрэ олох биэс туур кэнниттэн биэс эрэ оскуолаах уһэттис миэстэҕэ иһэннэр алтыс туурга олох батын кыайталаан соһуччу калайкабиссиан аатынан боруонса медали көтөр буоллулар. Адамовтар дьиэ кэргэттэрэ Сайыына маҥнайгы А кылаас үөрэнээччитэ, кинилэргэ туйгуну үчүгэй диэхуох барыта сулуһунан үөрэнэр уонна кини аҕата Адамы Адама баһаалыста боруонса мэдээл, кинилэргэ эмиэ боруонса мэдээл грамота уонна магазин умной техники 1000 холкуобайдаах сертификат. Бочуоттаах иккис миэстэни ыллылар Эмиэ кытаанах хапсыһыла кэллэриттэн Арамаанаттан дьиэ кэргэттэрэ. Иккис оскуола маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Тима, көрөр ыйын Тима. Уонна кини эһэтэ доҕоттоор. Хос эһэтэ 86 хаарын санныгар түһэрэн уурдарбыт ытыктабыллаах Көстөкүүн Көстөкүүнэбис Арамаанап 86 хаарын санныгар түһэрэн уурдар. 86 ааспын үрдээх Дьэ, Тима маҥнайгы кылаас уонна хос эһэтэ Көстөкүүн Көстөкүүнэбис Арамаанап уонна маҥнайгы миэстэни ыллылар Кузьминнар дьиэ кэргэттэрэ. Бу оскуола хаһаайыннара Дьолустан Васильев иккис оскуола бэһис кылааһын үчүгэй үөрэнээччитэ уонна Кузьмина Иннокентий Иннокентьевич оскуола технологияҕа учуутала Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Дьэҥҥэ кэлэн көрөр көмүһүн кыайыылаахтары бу 39 хамаандаттан хаамай инники күөҥҥэ тахсыбыт Кузьминнар.